Za mananginao mana. Azo, za? Ha? Itavinao ino? Enao tsara be za? Ha? Zahava tsara be olo hitanao zahava io. Azo. Enao tsara be azovy. Azovy zaho izy aminao. Anao mahay jovangisitra? Enao tsara be zovy namono jovangisitra? Ha? Enao zovy namono izy? Tompony vilangisitra be iny. Zahava tsara be, zahava tsara be za. Enao tsara? Enao ndraiky narany ty. Ty. Malakilaky boka! Sana mila tfirikifika anao. Skadala. Olo ely! Dérange. Oh manafy io. Aza. Inona ny volanao take, inona ny volanao tegny? Mbola anao koa mana. Iaro zanao ko nge saky. Anao masaky zanao zao? Ie, mangis ino mahatonao fa tsy zaho. Anao tegna mila vola karaha koa anao. Za tsy matatro zio za. Ha? Za tsy matatro zio za. Ha? Za tsy matatro zio. Za tsy matatro za tsy matatro. Anao niany? C'est fort! Chef ni mudiro, chef close. Ha? Izy ouais. Chef. Hitanao misy pistolet aminazy akao. Ie, misy pistolet aminazy akao. Quase. Aboazy zegny zeny. Zegny aboazy zegny pistolet zegny. Alô, akao i raha zegny akao. Aboazy zegny. Ie, akao i raha zegny akao aminazy akao. Kay anao le namono jovangisitra iny. Anao le malaso mitadiavina eletry zegny anao. C'est faux. Mahery se filankanao zegny. Tanao. Vaka vino matise. Ina ty se fo anahy. Magnaraka za anao zao. Alefa. C'est soma. Ah, c'est soma.